Kachevirvedetji aphan, school unnoti aphan, school kachevirvedetji aphansi nelitum bangso meeting phalo. Lasi ningkan angthim ta osomar aphan ta lo ta thanponlo, thek atum ta thek-olo, thekthe atum lake ko thanponbompo. Lapen ke lasi abangphutin sitame a-guardian mate ahemphu ahemphi, apei apo atum aphan kehang lahelo, osomar ko-an kethek ma, kethekthe ma, labangso alamthe kachingkiji, kachethanji nangtum aphan keteng atum ajakong ave. Lasi non nangtum aphan phak lahelo. Lasi number isi abangke osomar abangphutin tame English school si ketoidun ningkang. Lasi nelitum labangso a-school aphan ta Assamese school pen English school kevanji aphan nelitum tok-etlo, council along ta pass po, non ma order nanglepo. Lasi non kitab aphan ta, non nursery pen ke English school si thanponpo, kadokave ta ning chelongnoi. Lasi nanglitum abangphutin adontin ta school toimi osomar ke next January pen amen nang vote chini aphansi chini dino. Bangso alamthe si neli aphan klang.